بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа вай «وصايا الآباء للأبناء» цӀе йолу мехала жайна доьшуш хьадогӀуш дара. Дайша шайн берашна, хьехархоша шайн мутаӀеламашна, баккхийчара кегийчарна дуьххьара хьеха дезаш долу а, Ӏамо дезаш долу а гӀиллакхаш дуьйцу жайна ду хӀара. الدرس 11, 11-гӀа дарс. في آداب العبادة وآداب المساجد. ХӀокху дарсехь вай дуьйцур ду АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, Ӏибадат дарийн гӀиллакхаш а, иштта маьждиге вахар гӀиллакхаш а. Жайна яздинчо дӀадоладо шен къамел. يا بني, хӀай сан кӀант! إياك والتفريط في عبادة ربك. Верийлахь, ларлолахь хьайн Далла Ӏибадат дарна тӀехь ледарло ярх. Хьайн Далла Ӏибадат дарехь а кӀадо ма елахь. فإنه يقول في كتابه العزيز. ХӀунда аьлча АллахӀа шен сийлахь долу жайни тӀехь боху хьуна: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ша я жинаш, я адамаш кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дайтархьама а бен. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Шена цаьргара я ризкъа ца оьшу, я цара юуш йолу хӀума яавар ца оьшу шена. إن الله هو الرزاق. Баккъала а ризкъ луш верг ша АллахӀ ву. ذو القوة المتين, чӀогӀачу ницкъан да ву иза. ЧӀогӀа ницкъ берг ву иза. Оцу аятехь сийлахь везачу АллахӀа ша адам-жин кхолларийн бахьана билгалдина, хьикмат билгалдина. АллахӀа ца аьлла оцу аятехь, ша адамаш, жинаш кхоьллина цаьрга хӀара дуьне тодайтархьама аьлла. Дуьнен чохь шайн бахар тодайтархьама аьлла. Дуьнен чохь даьхний гулдайтархьама аьлла. Дуьнен чохь яккхий хӀусамаш йогӀархьама аьлла. ГӀаланаш йогӀархьама аьлла. Массо а мерзачу хӀуманах а марзо а оьцуш, зовкх хьегийтархьама кхоьллина бу ца аьлла ша сийлахь везачу АллахӀа адамаш. Абул-Къасим ал-Жунайд аьлла, сийлахь везачу АллахӀа оцу аятехь билгалдина ша нахана Ӏибадат дар тӀедиллина хилар. Цара и Ӏибадат дичхьана, АллахӀ шена тӀелаьцна ду дуьненахь оцу нахана оьшуш дерг латтадар а, эхартахь царна шортта а ял ялар, мел балар а. Имам Бухарис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла дешнаш ду оцу аятан кхетам луш. Адамашха а, жинашха а ирсе хилла хьаьгна берш ша кхоьллина ма бац ша цхьаъ вайтар дуьхьа а бен, Ӏибадат шена дайтар дуьхьа а бен. Цундела адамаша терго ян езаш ю чӀогӀа АллахӀан Ӏибадат дарна, оцу тӀехь кӀадонаш ян а, малонаш ян а мегар дац. КхидӀа боху жайна яздинчо: يا بني, хӀай сан кӀант, كن حريصا على أداء الصلاة المفروضة في وقتها مع الجماعة. ЧӀогӀа каде хилалахь, суьтира хилалахь, Дала фарз дина тӀедиллина долу и ламаз шен хеннахь жамаӀат деш. Шен хеннахь и ламаз жамаӀатца а деш хилалахь, оцу тӀехь а каде хилалахь, суьтара хилалахь. فإذا اقترب الوقت فبادر إلى الوضوء. Ламазан хан ма-хиллехь, ламаз эцарна сихо елахь. Хан хили-кх ламазан, сиха ламаз эцалахь. ТӀаккха сиха ламаз эца хӀунда бах цо? Дера бах, шен хеннахь и стаг маьждиге дӀаваха ларавайтархьама. Мелла сиха хьалхе и маьждиге дӀаваха ларавайтархьама. Хьалха дӀабахана болу дика хилла болу нах буй, церан чӀогӀа тамашийна сутаралла а, чӀогӀа тамашийна къахьегар а хилла, ламаз хан ма-хиллехь, сиха маьждиге дӀабахарна тӀехь, и ламаз жамаӀатехь дан гӀортарна тӀехь. Церан хьал муха хилла вайна гича, тахана вешан хьал ма-дарра гучудер дара вайна. Ваьш хӀумма деш ца хилар гучудер дара вайна. Хьатта мутаӀеламаш бу бохуш нехан хьал цхьаьна гучудоккху церан хьал ахь дешаро, цара маьждигца хӀун юкъаметтиг лелийна хьо хьаьжча. Масална эр ду-кх вай, Суфьян Саври ву и, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла: «مجيئك إلى الصلاة قبل الإقامة توقير للصلاة». Ламазан къамат дале хьо жамаӀатехь ламаз дан хьавеана хилар, и ахь иза ламазан беш ларам бу хьуна, аьлла цо. Къамат дале хьо ламазан хьавеана хилар, и ахь иза ламазан беш ларам бу хьуна, аьлла цо. ВакиӀ ибнул Джаррахь, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла дешнаш ду-кх: жамаӀатехь ламаз дӀадоьхкучу хенахь дуьххьара «Аллаху акбар» олучу хенахь хьакхаьчна воцуш волу стаг вуй и ламаз дан. «فلا ترج خيره». Цуьнгара дикане сатуьйсийла яц хьуна, аьлла цо. Такбиратул ихьрам олу-кх вай, ламаз дӀадоьхкучу хенахь далош долу такбир далош, и хьавеана маьждигехь жамаӀатехь вацахь, цуьнгара дикане дог дохийла яц хьуна. Суфьян ибн Ӏуяйнас аьлла дешнаш ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна: хьо ма хилалахь, аьлла цо, дӀо вон лай санна, вон адам санна ма хилалахь. И вон адам муьлхарг ду хьуна аьлча, къамат динчул тӀаьхьа бен маьждиге хьа ца догӀуш стаг ду хьуна. Оцу кепара чӀогӀа лардина вай хьалха дӀабаханчу дикачу наха и ламаз жамаӀатехь дар а, маьждигехь дар а, шен хеннахь ламаз дӀадехкале цига дӀакхачар. КхидӀа боху жайнахь: «ولا تزاحم أحدا في طريقك». Хьо маьждиге дӀавоьдучу хенахь некъахь цхьаннена а гатто ма елахь, новкъарло ма елахь, хьайгара зе ма далийталахь. «ولا تسرف في استعمال الماء». Ламаз оьцучу хенахь хин тӀехь исраф ма делахь. Ламаз оьцучу хенахь ахь лелош хи дуй, цу тӀехь исраф ма делахь. ХӀунда аьлча вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магийна дац исраф дар. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гӀуллакхашха цхьана а гӀуллакха тӀехь исраф деш ца хилла, барамал тӀех волуш ца хилла иза. Хьатта ламаз оьцучу хенахь исраф деш ца хилла цо, луьйчучу хенахь исраф деш ца хилла цо хи тӀехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз оьцучу хенахь цхьа муд хи царний ламаз оьцуш хилла. Цхьа муд хи мел ду хаьий шуна? Ах литр ду. Гергарчу хьесапехь аьлча, ах литр хи ду иза. ТӀаккха цхьана сахь хи царний луьйчуш хилла иза. Цхьа сахь мел ду? 2 литр герга хи ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кепара чӀогӀа кхоош лелийна и хи, хӀунда аьлча исраф ца дархьама. Сийлахь везачу АллахӀа делла долу и хи аьлла долу ниӀмат дуй, и ниӀмат лардархьама, цуьнан пусар дархьама, и эрна ца дайархьама. Вай заман чохь дукхачу нахана ца хаьа, и хи аьлла долу ниӀмат дуй, и мел доккха ниӀмат ду. Дукхачу нахана ца хаьа, и мел доккха ниӀмат ду. ХӀокху дерриге а дуьнен чохь мел дукха меттигаш ю, мел дукха кӀаженаш ю, мел дукха махкаш ду, мел дукха пачхьалкхаш ю. Хи ца тоьуш шайн дахаран кхерам хӀоьттина лаьтташ. Хи дуй, и ца тоьуш дахаран кхерам лаьтташ. Дуьнен чохь юкъара хьела таллам беш йолу, цхьацца университеташ бина болу таллам царний билгалдаьлла ду. Тахана дуьнен чохь 1 миллиард адам цӀена хи доцуш ду. 1 миллиард адам цӀена хи доцуш ду. Юха 1 миллиард адам хин кӀезгаллин бала хьоьгуш ду. Юха а билгалдина цара, адамашна кхеташ йолу цамгаршха 100 процентах 90 процент ю иза боьха хиш леладар бахьана долуш, лело цӀена хиш ца хиларна. Бехделла хи, даьржина долу хиш дуй, телхина долу хиш леладар бахьана долуш кхеташ ю боху 100 процентах 90 процент цамгарш. Иза сийлахь везачу АллахӀа луш Ӏазап хила тарлуш ду, ша делла долу и хи аьлла долу ниӀмат дуй, и цунна пусар ца дарна, и лар ца дарна. Амма ислам дин дуй, цо хьехар дина, бусулба нахана хьехарш дина, бусулба нахе омра дина, хи дуй иза кхоош леладе, массо а хӀума кхоош лелае, цхьана а хӀуманна тӀехь исраф ма де, аьлла. Хьовсал, Сийлахь везачу Дала муха боху: «وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين». Яа а яа шайна, мала а мала шайна, амма исраф ма де, барамал тӀех ма дийла, баккъала а АллахӀана ца беза шуна барамал тӀех буьйлуш берш, исраф деш берш. Иштта вай пайхамара а гайтина вайна дукха даккхийра масалаш, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дуьхьал хи лардарца, хи тӀехь исраф ца дарца, кхидолчу хӀуманна тӀехь исраф ца дарца. Шен асхьабашна гайтина цо, ша хӀума мел леррина леладо, мел шукур деш леладо, исраф ца деш леладо. Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас вуй, АллахӀ реза хуьлийла цу шинне, цо дуьйцу: цкъа цхьана дийнахь пайхамар вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀд вуй цунна уллехула волуш. Ткъа СаӀда ламаз оьцуш вара боху. Пайхамар элира боху цуьнга: «ХӀай СаӀд, яра хӀун исраф ду ахь деш дерг?» – аьлла. СаӀдас элира боху тӀаккха: «ХӀай АллахӀан элча, ламаз эцан тӀехь исраф хуьлуш хуьлу?» – аьлла. Делан элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعم، وإن كنت على نهر جار». Дера хуьлу, хьо охьадоьдуш долу татол йистехь велахь а, хи тӀехь исраф дар хуьлуш ду хьуна, элира цо. Цундела муъмин стаг, бусулба стаг а шен массо а хьелашкахь, ша мел деш долчу хӀуманна тӀехь барам ларбеш хила везаш ву. Бусулба стагана дихкина ду, ца магийна ду исраф дар, барамал тӀехвийлар, цхьана а хӀумангахь магийна дац цунна. ХӀатта ша деш долчу Ӏибадат тӀехь цхьана барамал тӀехвала ца магийна цо, масала, ламаз оьцуш ву-кх иза, хи сов ма дайа боху цо. Ламаз оьцуш валахь, хин тӀехь исраф ма де боху. Цундела вай сийлахь везачу АллахӀана хастам бан безаш ду вайгахь долчу диканна. Вайгахь долуш долу дика вайгара дӀа ца даккхийта АллахӀе, и дика лардеш хила дезаш ду вай, АллахӀана шукур деш хила дезаш ду, баркалла доцуш хила дезаш дац. ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа ма аьлла: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Нагахь санна шу баркалла долуш хуьлий, шукур деш хуьлий, ша кхин а сов доккхур ду шуна и диканиг. И ниӀмат ша кхин а сов лур ду шуна. «ولئن كفرتم إن عذابي لشديد», аьлла цо. Амма нагахь шу баркалла доцуш хуьлий, тӀаккха шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна. Сийлахь везачу АллахӀе доьху вай ваьшна Ӏазап ца далар, хи эшадарца а, хиш бехдалийтарца а. АллахӀа вайна хӀинца ма-хиллара цӀена хиш латтадойла даима, и хиш эша а ма дойла, оцунна баркалла аьллачех хуьлийтийла вай сийлахь везачу АллахӀа, шукур динчех хуьлийтийла шена. КхидӀа. فإذا دخل الوقت, нагахь санна ламаз хан хиллехь, وأذن المؤذن, моллал кхойкхучо молла а кхайкхинехь, فاستقبل القبلة. Хьайн къилбехьа а верзе, маьждиг чу дӀакхаьчна ма вуй, وصل السنة القبلية. Оцу фарз ламазал хьалхара деш долу хьайн суннат ламаз де. واجلس بسكينة ووقار حتى تقام الصلاة. Суннат ламаз хьо дина ваьлча, фарз ламазан къамат даллалц синтемехь охьахиъна Ӏе, паргӀат охьахаийна Ӏе хьо воцча. ХӀинца оцу хан чохь моллал кхайкхинчул тӀаьхьа и къамат даллалц йолуш йолу хан юй, хӀинца стаг маьждиг чу а вахана хиъна Ӏаш ву къамат долар деш. Иза доӀа дар суннат долу хан ю. Къаьсттина оцу хан чохь доӀанаш дан деза, хӀунда аьлча оцу хан чохь дина долу доӀа жоп луш ду. Имам Тирмизис шен жайни чохь далийна хьадис ду, Анас дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة. Моллал кхайкхарний, къамат дарний юккъехь дина долу доӀа жоп ца луш дуьтуш дац шуна. Кхин а кхузахь цхьа пайда тӀетухур бара вай. Молла кхайкхарний, къамат дарний юккъехь доӀийна жоп далар, и къаьсттина и маьждиг чу ваханчун хилла Ӏаш дац шуна иза. Маьждиг чу ваханчун хилла Ӏаш дац шуна. Моллал кхайкхарний, къамат дарний юккъехь доӀа дар мустахьаб ду зудчунна а цхьаьна, шен цӀахь и ламаз деш елахь а. Иштта кхиболу стегарий буй, жамаӀатехь ламаз дан баха аьтто а ца хилла, цамгаро цӀахь совцийна болу, я цхьана бахьанийн цӀахь бисина болу стегарий буй, царна а дуьхьал молла кхайкхарний, къамат дарний юккъехь доӀа дар мустахьаб ду. Маьждиг чохь волчунна а молла кхайкханний, къамат данний юккъехь доӀа дича, доӀан жоп луш ду, иштта цӀахь волуш а, маьждиге вахаза виснарг стаг велахь а, иштта шен цӀахь ламаз деш зуда елахь, цунна а доӀан жоп луш ду, и зударий юкъа богӀу цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла ду-кх: ламазан молла кхайкхича, стиглан неӀарш дӀайоьллуш ю шуна, доӀан жоп луш ду шуна аьлла. Мегар дуй? КхидӀа. فصل مع الجماعة بخشوع وخضوع. ТӀаккха жамаӀатехь хьайн фарз ламаз де, АллахӀан хьаста а луш. Хьайн дог АллахӀан хьалха дуткъ деш, даша а деш, хьайн дог-ойла АллахӀана а, хьайн ламазна а тӀе а ерзош. واعلم أنك في حال الصلاة تناجي ربك. Хьуна хаалахь, хьо ламаз деш волчу хенахь, хьайн Делаца къамел деш ву хьуна хьо. وأنت واقف بين يديه. Сийлахь везачу АллахӀан хьалха дӀахӀоьттина лаьтташ ву хьуна хьо. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла ду-кх: إن أحدكم إذا قام يصلي إنما يناجي ربه فلينظر كيف يناجي аьлла. Шух муьлхха а цхьаъ ламазе дӀахӀоьттича, и ламазе хӀоьттина волу стаг шен Делаца къамел деш ву шуна, шух хӀора а хьажийла ша цуьнца къамел муха деш ву. Леррина хуьлийла бохург ду иза. فإياك وهواجس الشيطان. ШайтӀано дагатуьйсуш йолчу вочу ойланех ларлолахь, шайтӀан хӀуьмилгех, цо дагатуьйсуш долчу вочу хӀуманех ларлолахь. Вуьшта аьлча, муьлхха а адамана хьалаьцна шайтӀано даг чу хӀуманаш туьйсуш ду, вон ойланаш туьйсу цо цунна. Ламазе стаг дӀа ма хӀоьттинехь, вуьшта цунна дицделла долуш долу хӀума дагадоуьйту цунна шайтӀано. Ламазе дӀахӀоьттича, гӀенах гина долу хӀуманаш цхьаьна вуьшта дага а ца догӀуш долу дагадохкуьйту цо цунна. Ламазехь и стаг шеконе ваккха гӀерта и, мел ракаӀат дина цунна ца хоуьйтуш, цуьнан ламаз гӀуллакх кего гӀерта иза. Иза-м тамашийна хӀума ма дац, хӀунда аьлча имам Муслим шен жайни чохь далийна цхьа хьадис ду-кх. Ӏусман ибн Абил Ӏас вуй, Абил Ӏас. И веана хилла цкъа пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо аьлла-кх: «Я Расулаллах, хӀай АллахӀан элча, оцу шайтӀано ма чӀогӀа новкъарло йо-кх шена ламаз дечу хенахь. Ша доьшуш долчух вогӀаво цо ша. Шен ламазан гӀуллакхахь шеконе ваккха кегадолуьйту цо шена». ТӀаккха АллахӀан элчано аьлла-кх цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Иза Ханзаб олуш долу шайтӀа ду хьуна. Ханзаб олуш шайтӀа ду хьуна иза. Хьайна и ламазехь хааделчи, АллахӀе хьо ларвар деха, вуьшта аьлчи, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала, хьайна аьтту агӀор кхузза пу-пу-пу ала», аьлла цо. Цул тӀаьхьа дуьйцу Ӏусман ибн Абил Ӏас, пайхамар аьлларг ша динчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, даг чу хӀумаш туьйсуш шена новкъарло ечара сецира шайтӀа аьлла. Цундела хьо ламазе хӀоьттинчу хенахь, и сийлахь волу сахьаби вуй Ӏусман, цунна тӀаьхьа ваза хьо. Цо диннарг де ахь. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дина долу хьехар дуй, цуьнца цхьаьна Ӏамал е ахь. Хьайн ламазехь ирсе хир ву хьуна хьо. КхидӀа. وإياك والتضاحك في حضرة مولاك. Верийлахь, ларлолахь, хьайн Далла хьалха ламаз дан хӀоьттина а волуш веларх. وإياك واشتغال القلب بغير مناجاة الرحمن. Верийлахь, ларлолахь, къинхетаме волчу АллахӀе къамел дар доцучу кхидолчу хӀуманна тӀе хьайн ойла яхийтарх. Деле къамел деш ву бохуш йолу хьайн ойла а йоцуш, кхин ойла хьайн даг чохь хилийтарх ларлолахь. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا فرغت من الصلاة المفروضة, хьо фарз ламаз дина ваьлчи, فصل السنة البعدية, фарз ламазал тӀаьхьа деш долу суннат ламаз делахь. Вайн Субхьанаху ва ТаӀала сийлахь везачу АллахӀа фарз дина тӀедиллина пхиъ ламаз ду. Оцу пхеа ламазца цхьаьна деш суннат ламазаш ду. Оцу ахь деш долу суннат ламазаша оцу фарз ламаза тӀехь хилла йолу ледарло, кхачам бацар, эшам меттахӀоттош бу цара. Царех ар-раватибул-мустахьаббат долу, суннат долу раватибаш. ТӀаккха и суннат ламазаш оцу фарз ламазашал хьалха деш дерш ду, фарз ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа деш дерш ду. И ламазаш шаьш фарз дацахь, уьш суннат ламазаш делахь, делахь уьш лай вуй, иза АллахӀан герга вуьгуш бахьана ду хьуна и суннат ламазаш. И суннат ламазаш деш верг АллахӀан и дукха везаш долу бахьана ду хьуна иза. Къудси хьадисехь аьлла-кх сийлахь везачу АллахӀа, имам Бухари жайни чохь ду-кх иза, нагахь санна шен лай шена, шена дукха дезаш долу хӀума а деш, лай шена тӀе вогӀу, яъни ша тӀедиллина долу фарз ламазаш кхочушдина, юха цул тӀаьхьа шена дукха дезаш долу и суннат ламазаш а деш, и шена герга вагӀахь, шен лай шен лайнан герга оьхуш хир ма ву ша аьлла. А шен лай уггаре а чӀогӀа шена герга вогӀуш дерг шена дукха дезаш долу суннат ламазаш ду аьлла сийлахь везачу АллахӀа. И бохург ду, шен лай шена герга оьхуш улле вогӀуш лаьттар ву аьлла цо, и фарз ламазаш деш мел ву. Фарз ламазаш АллахӀан уггар дукха езаш Ӏамал ю. И фарз ламазаш дечу хенахь шен лай шена уггаре улле вогӀуш ву боху АллахӀа. КхидӀа боху, цул тӀаьхьа суннат ламазаш ду, и суннат ламазаш деш мел ву шена улле оьхуш ву, и шена герга оьхуш ву иза аьлла цо. Вай пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа лелош, лардеш хилла и суннат ламазаш. Дийнахь, буьйсанна фарз ламазашца деш долу суннат ламазаш 12 ракаӀат ду. Цул сов шен уммат тӀекхайкхина вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и суннат ламазаш дарна а, уьш лардарна а. ХӀунда аьлча уьш чӀогӀа деза долу дела. Умму Хьабибат дуьйцу-кх, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан элчано элира аьлла: нагахь санна муьлххачо а дийнахь, буьйсанна 12 ракаӀат суннат ламаз дахь, цунна ялсамани чохь цӀийно дугӀур ду, аьлла цо. И суннат ламазаш делкъа ламазал хьалха диъ ракаӀат ду, делкъа ламазал тӀаьхьа ши ракаӀат ду, маьркӀажа ламазал тӀаьхьа ши ракаӀат ду, пхьуьйра ламазал тӀаьхьа ши ракаӀат ду, Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат ду. Цул совнах, сийлахь везачу АллахӀана шен лай дукха везаш бахьана ду и суннат ламазаш. ХӀокху дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа и суннат ламаз деш волу стаг а ялсамане дӀагӀур волуш ву. И цо и суннат ламазаш дар бахьана долуш ялсамани чу вохуьйтур волуш ву иза. Цул совнах, оцу пхеа фарз ламаза тӀехь цунна хилла болу эшам буй, кхачам бацарш, уьш меттахӀиттош а ду, цо дина долу суннат ламазашца. Имам Тирмизи жайни чохь хьадис ду-кх Абу ХӀурайрас дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: къематдийнахь лайний уггар хьалха барт хаьттина хьесап ден дерг цо йина йолчу Ӏамалашха ламаз ду хьуна. Ламаз цо дика дина хуьлий, кхочушдина хуьлий, и стаг декъала хилла а ву хьуна, кӀелхьарваьлла а ву хьуна. Нагахь санна цо дина долу ламаз доьхна хилахь, кхочушдина ца хилахь, и стаг дакъазваьлла а ву хьуна, эшам хилла а ву хьуна. КхидӀа аьлла ду-кх оцу хьадисехь: нагахь цо фарз ламаз дечу хенахь цунна цхьа эшам биснехь, цхьа кхачам бацар диснехь оцу ламазехь, АллахӀа олу боху: оцу шен лайно йина йолу суннат Ӏамал юй, суннат ламазаш дуй, цаьрга хьовса а хьовсе, оцу суннат ламазашца меттахӀоттаейша цунна фарз ламаза тӀехь дисина долу кхачам бацар, юкъахь дисина долу хӀума. И фарз ламаз дуй, цунах барт хаьттинчул тӀаьхьа, хьесап динчул тӀаьхьа бен кхин йолу Ӏамалш хьесап дийр долуш дац. КхидӀа: يا بني, хӀай сан кӀант, إذا فرغت من الصلاة المفروضة, фарз ламаз хьо дина ваьлча, فصل السنة البعدية, фарз ламазал тӀаьхьа деш долу суннат ламаз делахь. وادع الله بما تيسر من صالح الدعوات. Оццехь АллахӀе доӀанаш делахь. Диканаш доӀанаш делахь, АллахӀе дехалахь цигахь, АллахӀе диканаш доӀанаш делахь. واستغفر ربك كثيرا, хьайн Деле хьайна дуккха а гечдар дехалахь, واسأله الفتح, хьайна дикан неӀарш схьаеллар дехалахь цуьнга, فإنه هو الفتاح العليم, баккъала а дикан неӀарш схьайоьллуш верг, беркаташ схьадоьллуш верг, Ӏилма схьадоьллуш верг, массо а дика хӀума схьадоьллуш верг, дерриг хӀума хууш верг и ву хьуна. يا بني, хӀай сан кӀант, إن استطعت أن لا تجلس في المسجد إلا وأنت على وضوء فافعل. Ламаз керахь долуш бен, маьждиг чохь ца Ӏа хьайн ницкъ кхачахь, и карахь долуш бен ма Ӏелахь маьждиг чохь. И бохург хӀун ду, хьайн ницкъ ма кхоччу хьо маьждиг чохь хан йоккхуш волчу хенахь, хьайн ламаз карахь латта делахь бохург ду иза. فإن المساجد بيوت الله, хӀунда аьлча и маьждигаш АллахӀан цӀенош ду хьуна. وليس من الأدب أن تدخل بيت ربك وأنت على غير استعداد لعبادته. Цундела гӀиллакхе дац хьуна, хаза дац хьуна, хьайн Делан хӀусамна хьо чу вахар, миччу хенахь дӀа а хӀоьттина, цунна Ӏибадат дан кийча а воцуш. Хийла дуккхачу нахана дицлуш долчу Ӏибадаташха, Ӏибадат ду шуна, вежарий, маьждиг чохь йоккхуш йолу хан. Ламаз деш ца хилча а, маьждиг чохь хан яккхар деза а ду, сийлахь а ду. Цхьайолу меттигашкахь ламаз дечу хенахь бен маьждиг хьа ца доьлла, иза бала бу, иза сингаттам бу. Цхьаверг де хьуна, маьждиг хьадиллина хилча а, кхечу хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелаш хуьлу, маьждиге а ца воьдуш. Шен хан йойу цо телевизоре хьоьжуш, шен хан йойу цо чай молучу меттехь охьахуий, шен хан йойу цо телефон тӀехь, хан йойу цо шен накъосташца вовшах а ветлуш. Иштта кхидолу цхьа а кепара коьрта а доцуш долу, мела хир боцу, муххале къа хир долуш долу хӀуманашна тӀе а воьрзий, маьждиг чохь хан яккхар Ӏад дуьту цо. Оццул сийлахь долу оцу Ӏибадатах букъ тоьхна лелаш бу дукха. Доккха Ӏибадат ма ду иза, сийлахь Ӏибадат ма ду иза. Массо а бусулба стага къахьега дезаш ду оцу маьждиг чу кхача гӀерташ, цу чу ваха гӀерташ, шен паргӀат йолу хан оцу чохь яккха гӀерташ. ЧӀогӀа меле хӀума ду иза. ХӀунда аьлча стагга маьждиг чу воьдуш хилар, оцу маьждиг чу и лелаш хилар, оцу стагехь ийман хилар билгало ю, и стаг Делах кхоьруш хилар билгало ю иза. И бахьана долуш АллахӀа и шен лай нийса новкъа воккхуш бахьана ду иза. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла ду: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله». Баккъала и АллахӀан маьждигаш дендеш берш муьлш бу хьуна аьлча, АллахӀе ийман диллинарш бу, эхарт дийне ийман диллинарш бу, ламаз деш берш бу, закат луш берш бу, АллахӀ воцчух ца кхоьруш берш бу аьлла цо. Мел даккхий диканаш ду тӀаккха оцу маьждиг чу оьхуш болчу нахехь, АллахӀа дина тоьшалла ду-кх и царна, ийман диллина а бу уьш боху Дала шега, эхарт дийнах тешна а бу уьш, ламазаш деш бу уьш, закат луш бу уьш, АллахӀ воцчух кхоьруш бац, «فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين». Уьш нисбелларш бу хьуна боху Дала. Цул совнах и маьждиге эхар къематдийнахь лай а, оцу къематдийнан халонашах кӀелхьарвоккхуш бахьана хир долуш ду иза. Сийлахь везачу АллахӀан Ӏарш бухахь хир волуш ву маьждиге лелаш хилла волу стаг вуй иза, оцу маьждигца марзо йолуш волу стаг. ХӀунда аьлча къематдийнахь АллахӀ ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ хир долуш дац, АллахӀан Ӏарш ӀиндагӀ бен, цигахь хир ву и, оцу ӀиндагӀехь хир ву и лай. Имам Бухарис шен жайни чохь ма-далладара, Абу ХӀурайрас дуьйцу, пайхамар элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: ВорхӀ стаг ву шуна АллахӀа шен ӀиндагӀехь латтор волуш, шениг бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь. Оцу ворхӀаннах цхьаъ хьахийра цо: «ورجل قلبه معلق في المساجد», аьлла. Маьждигашца царний уьйр йолуш волу стаг аьлла. Маьждигашца царний марзо йолуш волу стаг ву шуна царна юкъахь. Цул совнах и маьждиге лелаш болу нах а къематдийнахь сийлахь везачу АллахӀан лулахой хир болуш бу уьш. АллахӀан лулахой хир болуш бу уьш, Анаса ма-дийццара, Делан элчано элира аьлла. АллахӀа субхьанаху ва таӀала мохь тухур бу боху къематдийнахь: «أين جيراني، أين جيراني?» аьлла. «Мичахь бу сан лулахой, мичахь бу сан лулахой?» аьлла. ТӀаккха маликаш эр ду боху: «ХӀай тхан Дела, муьлш бу те хьан лулахой?» аьлла. Дала субхьанаху ва таӀала эр ду боху: «أين عمار المساجد?» аьлла. Маьждигаш чохь хенаш яьхна болу нах мичахь бу? Маьждигаш чохь Ӏаш хилла болу нах мичахь бу? Маьждигашка лелаш хилла болу нах мичахь бу? Маьждигаш чохь ламазаш дина хилла болу нах мичахь бу? Цул совнах и маьждигаш сийлахь везачу АллахӀана мохкашха а, меттигашха а уггар дукха езаш йолу меттигаш ю и маьждигаш. Пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «أحب البلاد إلى الله مساجدها». АллахӀана уггаре дукха езаш йолу меттиг маьждигаш ду шуна аьлла. «وأبغض البلاد إلى الله أسواقها». АллахӀана уггаре ца езаш йолу меттигаш базарш ю шуна аьлла цо. Цул совнах, и ламаз да, оцу маьждиге вахана волу стаг, оцу маьждигехь мел волу маликаш доӀа деш ду цунна. Маликаш доӀа деш ду цунна. Вай пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маликаш шуна салаваташ дохуш, Деле шуна къинхетам боьхуш доӀанаш деш ду шуна, шаьш ламаз дина йолчу меттехь маьждиг чохь шу хевшина Ӏаш мел ду. Маликаш олу: «اللهم اغفر له، اللهم ارحمه». Я АллахӀ, гечде ахь цунна, я АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах, олий. Цул совнах, и маьждиг чохь хан яккхар, оцу маьждиг чу лелар, иза шен синна дуьхьал деш долу джихадах цхьа джихад лоруш ду, АллахӀан некъахь юкъаехкар лоруш ду иза. ХӀунда аьлча маьждиге вахана волчу стаго АллахӀан некъахь юкъайихкинчу санна Далла муьтӀахь хиларца ша дӀа а хӀоьттина, дӀавоьхкуш ву цо. Ламазе хьоьжуш Ӏаш ву иза, дикан некъа тӀехь ву иза, дикан некъа тӀехь джихад деш юкъайихкина ву иза. Дуьненан марзонаш Ӏадитина цо арахь. Дуьненан хазаллаш арахь Ӏадитина цо. ТӀаккха оцу шен дегӀана, шен сина дуьхьал джихад дан ницкъ боцуш волу стаг вац, цо мостагӀчунна дуьхьал муха дийр ду джихад? Маьждиг чохь Делан дуьхьа юкъайихкина, собаре а хилла чекхвала ницкъ боцуш волу стаг вацара. Маьждиг чохь хӀинца кондиционераш ю, вентиляторш ю, мох тухуш йолу хӀуманаш ю, уьш йолчунехь чекх ца валуш волу стаг вац. Иза чекх муха валур ву бусулбанех дозанаш лардеш юкъайихкина? Вай пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, ас шуна цхьа хӀума дийций аьлла. И бахьана долуш АллахӀа шуна тӀера къинош дӀа а догӀун долу. И бахьана долуш АллахӀа шу даржашкахь лакха а догӀун долу. Сахьабаша аьлла-кх, дийцахьа, хӀай АллахӀан элча, аьлла. Делан элчано аьлла тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «إسباغ الوضوء على المكاره». Халонашка ца хьоьжуш, дуьззина ламаз эцар ду шуна, цхьайолчу хенашкахь шийла хуьлу-кх, масала, шийла хиларе ца хьоьжуш, дуьззина ламаз эцар ду шуна. «وكثرة الخطى إلى المساجد». Маьждиге дукха лелар ду шуна, маьждиге доьлхуш аша гӀулчаш дукха яхар ду шуна. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة». Цхьа ламаз динчул тӀаьхьа важа ламаз даллалц и лардеш Ӏар ду шуна. «فذلكم الرباط», иза Делан новкъахь юкъайихкина Ӏар ду шуна, аьлла цо. И хьадис имам Муслим далийна шен жайни чохь. ТӀаккха и дерриге вайна довзийначул тӀаьхьа кхетам болуш волчо, хьекъал долуш волчо Ӏад муха юьтур ю оцу кепара сийлалла, оцу кепара мела хуьлуш долу хӀума, оцу кепара къинош дӀацӀанвеш долу хӀума? Столови чу хӀума яа а вахана, я кафе чу кофе мала а вахана, я шен чохь телевизоре хьоьжуш Ӏийна, я шен телефон ловзош Ӏийна, я кхидолу цхьа самукъадоккхуш Ӏийна, оццул еза ял а, боккха мела хуьлуш болу хӀума Ӏад муха дуьтур ду? КхидӀа: «يا بني», хӀай сан кӀант, «إن عامة المسلمين ينظرون إلى طلبة العلم الشريف نظر الاحترام». Хьуна хаалахь, берриге а бусулба нах Ӏилма лоьхуш волу, и сийлахь долу Ӏилма лоьхуш волчу мутаӀеламе чӀогӀа ларамца хьовсуш бу хьуна. Нах ларамца хьовсу хьуна и Ӏилма лоьхуш волчу мутаӀеламе. «ويستعظمون كل صغيرة تقع منهم». Цундела оцу мутаӀеламашкара дузуш долу хӀума мел жима далахь, и нахана доккха хӀума хета хьуна. Цаьргара и даьлча доккха хӀума хета хьуна. «فإياك يا بني أن تسلط ألسنة العامة على نفسك». Цундела, хӀай сан кӀант, хьайгара гӀалаташ а дийлийте, хьайгара нийса доцу хӀума а дийлийте, хьайгара ца оьшуш долу хӀума а далийте, и нехан меттанаш хьайн коча ма тасалахь, нехан меттанаш хьайн коча ма дахкийталахь, хьайна тӀе ма тасалахь. «لا ترفع صوتك في المسجد». Маьждиг чохь хьайн аз хьала ма ийделахь. «فإن ذلك من العامي قبيح». Дешна воцуш волу жехӀил стаг вуй, цо дичи а хаза доцуш ирча хӀума ду хьуна маьждиг чохь аз хьала ийдар. «وهو من طلبة العلم الشريف أقبح وأشد نكرا». Ткъа сийлахь долу Ӏилма лоьхуш болу мутаӀеламегара иштта хӀума далар ма кхин а ирча а ду хьуна, кхин а вон ду хьуна. «ولا تخاصم أحدا من إخوانك ولا تنازعه». Хьайн бусулба вежаршах цхьаьнца а девне а ма вийлахь, къийсаме а ма вийлахь. «ولا تضيق على مسلم يريد أن يتعبد في بيت مولاه». Шен Делан цӀа чохь, шен Далла Ӏибадат дан гӀерташ волчу цхьана а бусулба стагана гатто ма елахь, новкъарло ма елахь, аз ийдарца хуьлийла иза. кхидолчу хӀуманца хуьлийла. يا بني, хӀай сан кӀант, إن العامي إذا دخل المسجد. Нагахь санна дешна воцу стаг маьждиг чу ваьллехь, дешна воцуш волу стаг, Ӏилма доцуш волу стаг маьждиг чу веанехь, فالأجدر بك وبه أن يتعلم منك الأدب والخشوع. Хьоьца догӀуш дерг, цуьнца догӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, цо хьоьгара хаза гӀиллакх схьаэцар, хьоьгара цо оьздангалла схьаэцар, хьоьгара цо Далла хьаставалар схьаэцар ду хьуна. لا أن تسيء الأدب. Вон гӀиллакх схьаэцар дац хьуна. فيتولى نصحك وإرشادك. ТӀаккха хьоьгара хаза масал, хаза гӀиллакх гуш хилча, цо хьоьгара хьехар схьаоьцур ду хьуна, ахь йина йолу само цо схьаоьцур ю хьуна, ахь гайтина йолу бакъо цо тӀелоцур ю хьуна. فيا بني, хӀай сан кӀант, لا تضيع شرف العلم بإساءة الأدب في بيوت الله. Оцу Ӏилман сийлалла яйа ма яйалахь, АллахӀан хӀусамашкахь хьайгара вон гӀиллакх гайтарца, вон амал гайтарца. Маьждигаш чохь вон гӀиллакх леладарца хьайгахь долчу оцу Ӏилман сийлалла яйа ма яйалахь, ولا تسلط ألسنة العامة على إخوانك. Хьайн вежаршна тӀе ма тасалахь дешна боцуш болчу нехан меттанаш. ХӀунда аьлча ахь вон гӀиллакх гайтахь, вон амал гайтахь, хӀан, хӀара мутаӀеламаш берриге иштта бу, хӀара доьшуш болу нах берриге иштта бу аьлла, массарна а хӀума эр ду хьуна наха. وإذا رأيت من أحد المصلين شيئا تكرهه, нагахь санна хьайна и ламаз деш болчу нахера цхьа дика доцуш долу хӀума гар нислахь, бакъахьа доцуш долу хӀума гар нислахь, нийса доцуш долу хӀума гар нислахь, فعامله بالإحسان واللطف, цуьнца хаза юкъаметтиг лелаелахь, цуьнца кӀеда-мерза юкъаметтиг лелаелахь. وإذا شئت أن ترشده إلى حكم شرعي, нагахь санна цо динарг нийса ца хилар билгалдеш, шариӀатера хьукм, шариӀатехь и муха хила деза хьо и нисван гӀерташ велахь, فلا تغلظ عليه القول, шога къамел ма делахь цуьнга, шога дешнаш ма алалахь цуьнга, ولا تنفره من التفقه في الدين, эккха ма велахь иза, къахка ма велахь иза, бусулба дин дуй, цунах кхетарх. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. АллахӀ ву-кх шена лууш верг нийса новкъа нисвеш верг. ХӀинца вай тӀаьххьара дийцина долчу хӀуманна тӀехь массо а мутаӀеламаша, дешчара, кхиболчара АллахӀан элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, масал эца дезаш ду. Сайн ойланца ас дуьстичи, шун ойланца вай и дуьстичи, кхиболчу нехан ойланца вай и дуьстичи, пайхамар заман чохь хилла долу хӀума санна ирча хӀума дуй, маьждиг чохь хилла ду аьлла вай коьрте догӀур дац шуна. ХӀунда аьлча пайхамар заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу цӀеначу АллахӀан хӀусамаш ю аьлла долчу маьждиг чохь хьаттаделла-кх цхьана Ӏаьрбочо, шен жима хьашт кхочушдина-кх цо маьждиг чохь. Иштта долу хӀума хӀинца деш верг хила а ца хуьлу. Делахь а, АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка вен ца вейтина иза, етта а ца еттийтина цунна, шен асхьабаш цунна коча а ца бахийтина цо, и чеха а ца вайтина, и маьждиг чуьра ара а ца кхоссийтина цо цаьрга. Абу ХӀурайрас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цкъа цхьа Ӏаьрбо веара боху маьждиг чу. Маьждиг чу а веана, дӀанехьа дӀа а хӀоьттина, хьаттаелла волавелира боху иза. ТӀаккха асхьабаша хьаллелха буьйлабелира боху, цунна тӀехьовла дагахь, цунна тӀебовда дагахь, и сацо дагахь, цунна тоха дагахь, и човхо дагахь, и арахосса дагахь. ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ДаӀуху», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ӏадвита иза», аьлла. «Ӏадвита иза. وأهريقوا على بوله ذنوبا من ماء أو سجلا من ماء». Цо хьаттаелла йолу меттиг юй, оцунна тӀе цхьа ведар хи доттайша, аьлла цо шен асхьабашка. «فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين», аьлла цо. Шу-м нахана атто ян дахкийтина дай, шу-м нахана халонаш ян дахкийтина даций? Нахана атта де, аьлла цо. Амма таханлерчу дийнахь оцу Ӏаьрбочо динчул дукха лахара, дукха кӀезиг долу хӀума маьждиг чохь дичи а, нах а и хӀума шегара даьлла волчуьнга царний тӀех шога хуьлу, тӀех дера хуьлу, тӀех къиза хуьлу, Делера салават-салам хуьлу цунна, Делан элчанегара масал эца дезаш ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.